Adiós ronquidos, hola sueño reparador. ¿Tu pareja ronca como un león y no te deja dormir? Tenemos una solución sencilla que podría ayudarte. Un ambiente seco puede irritar las vías respiratorias, provocando o empeorando los ronquidos. Un humidificador añade humedad al aire. Al humidificar el aire, se lubrican las vías respiratorias, reduciendo la inflamación y facilitando la respiración. Menos irritación, menos ronquidos. No esperes más para tener noches tranquilas. Compra un humidificador, colócalo en tu habitación y observa la diferencia. Comparte este video con otras parejas que sufren de ronquidos y síguenos para más consejos.